Hello, marete kissing song, nokhani tola hani saka. Angleo hani busa, angle tiprasa. Hai norok no lamsok piro ani brand new video. Pulani video norok ni kids comment kids reaction no gunai ang hai middle class borok no tei bo bokha thangsaro. Aba hai kana comments tei share ni bising tei ana support khlai tongdi. Saheb rok ni kok bai hano pineapple tei sini kok brok bai hano bono omtei. Taklai bisiwa ani bariwa androso thaimani se belai wana ma singsa ke khaikya thai berei thaimani thaisa bokhorok gnei thaisa ke bokhorok krei te thaini hingkangke bokhorok kaisa no den o androso no nogoi mera man me bichar aya androso tui tongnai rok tabuk bokhorok kaisang tongmani 2023 phaike hingete kaisa bokhorok ngene kaisa ke bokhorok tongmani bokhorok kamai thangjaknai obono ani androso no ano phunukna nakhena समझ रहे हो आप समझ रहे हो Ordi boro panthoro chengkhoro sungei musang remahai celani bagai beri snamjak mahai abo haino andro soni logi awaji gothok mahai tei kebo gothok gya omosamani yagola ani bokrogo bokut tupi kenengi thangkai ses angke omtei kawaji butei saisinadi busuk gutei sunamna rengya kebo kerei salayo thokjaglai selaborei thokma barakul kerei sana rengya kebo kerei Haipanase andro sugu phangkai nei kerei तब तक के लिए शुक्रिया हाय ते कैसा ब्रांड न्यू वीडियो तो वही तंगो नरक नि बागै दाक ठीक न बाय Wait a minute. Who are you? I am Chakra.